Good morning students how are you doing and how is everyone at home this morning our subject is social studies and the topic we are going to be discussing about is factors that, that can destroy friendship. Last week we dis discussed about qualities and behaviors that enhance friendship today we we'll be discussing about factors that can destroy friendship number one factor. is gossip gossip this is the idle talk or rumor especially about personal or private affairs of others it's not good to, to gossip gossiping is not good when you gossip about your friend and your friend later heard about what you said about him or it can destroy friendship number two rejection of peer pressure people of the same age group usually influence each other they usually have a common attitude to dressing language a refuse by anyone in a friendship to follow such attitude could cause great disagreement for example you and your friend you usually dress the same way you usually speak the same language but a refuse by anyone that ah, i cannot dress the way you dress me it can destroy friendship and can cause great disagreement among friends is that taken number three factor that destroy friendship is dishonesty when people are not truthful or sincere with each other it go lead to destruction of friendship if you don want your friendship to be destroyed it's good to be, it's good to be honest with your friends but if you are not honest it can lead to destruction of friendship. 4 selfishness. selfishness:- It means having or showing concern only for yourself, and not for the needs or feelings of other people. Such people will feel hurt and may break up relationships with the selfish person an act of selfishness is a bad at attitude it's not good to be selfish when you are selfish and your friend notice it in you that you are a selfish person it can destroy friendship it can make your friend to break up with you so it's not good to be selfish. disrespect it is the act of regarding someone disrespect in friendship leads to lack of cooperation disrespect in friendship lead to lack of cooperation so e is not good to disrespect your friends when you start start disrespecting each other it will lead to lack of cooperation and if there is no cooperation among friends it such friendship will eventually break up so cooperation is very very important in friendship. And its not good to disrespect your friends you must show respect to each other you must respect each other friends should respect themselves it's so neather to maintain a long lasting friendship. The last one is Negativity Negativity its not good to think negatively. People do not like to associate with someone who always sees the worst. <laughs> who always sees the worst in events or other people so this attitude can destroy friendship as the other partner may not be encouraged to accomplish his or her goals in life but the only solution is to break break away from such friendship so negative thinking is bad its not good to think negatively its not good to be saying negative words out of your mouth its not good to be to utter negative words out of your mouth or to your friends this can break up friendship it can break up friendship so i believe you for understand this topic if there is any question you want to ask you are free to ask your question by sending in to my personal whatsapp line and a uh, class activity is below make sure you do your class activity and submit it to my personal whatsapp line.